Судаарыстыбаннай сахалыы хаһыат баай историятын, умнуллубат утумун туох да мэлдьэҕэ суох аныгы Саха сирэ хаһыат кэлликтиибэ сүрбэбиирис үйэҕэ илдьэ кэллэ. Күн бүгүн Саха сирэ хаһыат нэдиэлэ ахсын түөрт дүөннүү балаһанан бэчээттэнэн, өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарынан тарҕанар. Саха Республикатын Ил Дарханын, Бырабыыталыстыбатын үлэтин-хамнаһын, тыын суолталаах боппуруостары сырдатарын таһынан, сонун иһитиннэриилэр, интервьюлар, сахалыы кэпсээннэр, сүбэлэр, ааҕааччылар суруктара тиһигин быспакка бэчээттэнэллэр. Эрэдээксийэ күн бүгүн 14 үлэһиттээх. Ол иһигэр суруналыыстар Елена Потоцкая, Егор Карпов, Аграфена Кузьмина, Людмила Попова, Женни Стрюкова, Ангелина Васильева, Ульяна Захарова хаһыакка итиэннэ Эдэр саас сайтка сойбот сонуннары, ырытыылары, сэргэх матырыйааллары суруйаллар. Оруобуна сүүс сыл анараа өттүгэр бастакы судаарыстыбаннай сахалыы тыллаах хаһыат күн сирин көрбүтэ. Онон сибээстээн бу сааскыттан Манчаары сыһыарыы тахсар. Сыһыарыы ыйга иккитэ түөртүү балаһанан бэчээттэнэр. Эппиэттээх редактор Уйбаан Уйбаанабыс Ксенофонтов сүрүннүүр. Онон сырдык эрэн оҥорсор Саха сирэ редакциятын кытта бииргэ буол. Манчаары, Кыым, Саха сирэ хаһыаттар утумнаһыылара, ситимнэрэ быстыбат. Сахалыы тыллаах судаарыстыбынай хаһыат сүүс сылынан!